Apakah kalian tahu apa itu TBC? TBC merupakan singkatan dari tuberkulosis, yang dimana penyakit ini termasuk dalam golongan menular loh sobat. Awal mula dari tuberkulosis ialah disebabkan oleh bakteri Mycobacterium tuberculosis, yang dimana bakteri tersebut bisa menyerang siapa saja dan bagian organ tubuh yang diserang biasanya pada paru-paru, tulang belakang, kulit, otak, kelenjar getah bening, dan jantung. Penularan dari bakteri ini biasanya melalui udara, yang dimana ketika orang yang terkena TBC itu batuk secara langsung di tempat umum tanpa ditutup dengan tangan, maka kuman tersebut akan keluar dan bertebaran melalui udara dan dapat terhirup oleh orang yang ada di sekitarnya, yang dapat memungkinkan tertular penyakit ini. Gejala utama adalah batuk terus-menerus berdahak maupun tidak berdahak. Gejala yang lainnya, demam dan meriang dalam jangka waktu yang panjang.